Dwi'n meddwl bod ni'n gorfod sicrhau dyfodol i'n bobl ifanc sydd felly da ni hefyd yn gorfod edrych ar sicrhau swyddi iddyn nhw mwyn cadw nhw yma. Da ni'n gorfod edrych ar y sefyllfa tai yn yr ardal mwyn cadw nhw yma. Mae hynna'n esblygu wedyn i fynd i edrych ar sut mae'r iaith Gymraeg yn parhau i fyw yma yn Blaenau Ffestiniog, y Tan y Grisia, Maen Twrog yn yr ardal i gyd. Ardal llafar bros, lici di. Ond bwysig ofnadwy, achos mae'r lle yma'n dechrau colli i'w Cymreigtod, dy'r gair do. Dyna dwi'n licio yn Blaenau Ffestiniog a Tan y Grisia yr ardal ydi bod ni yn gymdeithas glos Gymraeg. Ac dwi'n licio'r bobl, a dwi'n licio'r amgylchedd, ac bob peth sy'n mynd efo hynna. Eich llais chi sy'n cyfri, dyna mae bobl eisiau wybod ydy beth chi eisiau weld yn digwydd yn yr ardal yma. Dwi eisiau gweld swyddi bobl ifanc, dwi eisiau gweld y bobl ifanc yn aros yma, dwi eisiau gweld Blaenau Ffestiniog yr ardal yn ffynnu ac yn sefyll nôl ar ei draed eto. So felly, gnewch yr ymchwil.